Солтүстік Қазақстан облысында 5 жігіт 17 жастағы қызды зорлады деп күдік келінді. Олар Петропавлдан 20 шақырым жердегі Березовая роща демалыс базасында кәмелет жасына толмаған бойжеткенге қорлық көрсеткен болуы мүмкін. Полицияға қызының зорланғаны туралы оның анасы арызданған. Тәртіп сақшылары бірден іске кірісіп, күдіктілерді қолға түсірген. Ұсталғандар 17 мен 20 жас аралығындағы жігіттер. Ал демалыс орны қызметкерлерінің айтуынша, 17 жастағы қыз демалыс аумағына құрбысының туған күнін тойлатуға келген. Ұсталғандағы 5 тұрғын ұсталды. Үшеуі Петропавл қаласы полиция басқармасының уақытша қамауында ұстау изоляторына қамалды. Қалған екеуіне қатысты бұлтартпау шарасын тағайындау туралы мәселе тергеу әрекеттерінің нәтижелері бойынша шешілетін болады.